Amayia na kwegokia ase amanganonsi pi alia Chiamogaso no moiroro ritukoria Jumapili Chinsa isato nenusu chiabutuko oborema asubugima imeya Ndizi TV IT kwa chichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde binge. Tarigorioka, nkuru wa bare bokoroli wa CCTV installation, networking, Wi-Fi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekerochia sarekire, na software installation nebinde binge. Nigo bare ashenyomba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza, ekorokwa bono, Aliza Plaza, room nambe miye mona isano naibire, imeyo mochiobo songo. Wosoba keresimi ase namba enoti isano naibire, enoti ayemo, isano, isato, isano na isato, isano nemo, inye ibere, wose, enoti isano naibire, enoti ibere, isano nemo eyemo, enoti isano na isato, kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Obomo bwa azimio la umoja wa Kenya ni bagendrete komochia serikali asogotaikrania amaganio y'abananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatibali gochikoikrania onsi na chinga kichibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumurai bwekyama kya ODM Raila Odinga asoko ndra kuroberia mangana yokorobekana aiga sense ya Kenya. Mwancho mulgeria inega tiari agendrete gokorekana ase chinsemo aoimese ya Kenya ekerotra chiego sangereria erio tokumanya senchira yo wikiranu onse yakererizo koria Jumatata semanye Jumatata ense yemo ya margoba na boigo Chinsa isato Nigora chikumirana na inche Evelyn Osero amona inche Vincent Onyancha ekerekito kubwatira nere Joshua utakuro somuno akwe Boigo tokubwatirana na basaki baito korwase chinsemo ao ni gotrachi gokumanya bunagendrete wateka imeyense ya Kenya imeya emanye Jumatatu. Gesa hardware Kisii neduke konia ebintu byubwagachi asamaguriura nyari gwikera mbabwate chi tiles chirangi chubwa kenyomba chiria cha Duracord emirango chi board cha Gypsum MDF boards chi tap chiamache chi ceiling boards curtain rods door locks chichabi marble kitchen sinks na chain links na boigo nebintu binde binge batariri miyumu chukisi Gusii hardware location ya ile Farmer Uchumi Supermarket Junction. Asibabu ateduka ejire opposite NCBA Bank. Nedukende nigere ime yomo chorongo magega ye Weighbridge ime ya Homa Bay nigeduka yabo ere magega ye stationene ime yomo chokisumo nigobare asesemo ya Gormaya Street ime yomo chonziwa nigobare opposite Wachonya Petrol Station naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibire kiande yemo kianda inye isano na ibire isano nemo gose enuti isano na ibire kianda mara kabere ibere kianda inye ibere isano na ibire isano Gesa hardware Kisii. Bei zetu ni nafuu, tunawakaribisha nyote Gesa hardware. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii.
Mbia mono sana mwanchumulia vitaseni kia Ndizi TV nebiro binde na ndengo kualigania asemesa ya mangana maya eli ndengo manye na reyabereka kukolekana kurwa chingongo chensi inye chense chense mo chiche mitandao asense mo ya Facebook na bago tunyora gwetera Ndizi TV News Digital na baga asense meri ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bago tunyora gwetera www.ndizitv.net iretera na Fridah Kerubo ikaransa oike eli ndengo manye asenchera iyo bwenye chinga kitoro che serikali egendete kurwania igoro yobotumiki bwa maliogo yogotindia ase omurugi bwo mokonyi bwo murayibwense Dorcas Rigathi abereka gwesoke bene nabigo koboria amaterie bakegosira bali bagutumika maliogo yogotinda wetera asoko barokia obwanchani nabo igoko bawo bosemia asingencho yo gwetanga kurwaso botumiki obo nabigo murayibwense Dr. William Ruto nigabete kagoikerana ase omurobelio bwo sioli ya talanta hela asabereka kweneke buna nachikubika chibesa ensemo ase ensemelie chigosoli nabo igo kweneke buna ngosira bale ebyegwa chinga kibo igo engana yebili chibesa gendete koleta liberera senseito ya Kenya egati ya baraikora se county ya Nyamira nigo barokanire kungusanana asabande ba enekiri ko ya okoboko engane yo nabande ko yetuguterale hasiba kweneke buna niga bakenya bange barachiguchandika nabo magayo mu MCA korwa ase wodi ya Kapsoit Paul Chirchir kobekwa byara litkoligoro nigo litkolia rero aberega kubwatwa ase bondi y'echilingi emilioni yemo orere bweli sabeso nigo bwabere bwateka ime county ya Mombasa hasa abantu babere bagosiria obugima bwabo kubwatikana no borero bo nabo igo chinga ki abantu 53 bagendete kulingolirwa kubwatikana no borero bo monchumulie to skato nyegera kwirana ndasegekege Kerubo elinde ngomanye amange Ingo chaka kegima mwanchumulia nigongo kumanya bunani ya serikali egendete kurwania obotumiki bwa maliogo yogotindia ase omokonyi gosomorugi bwo mokonyi bwo murayibwense Dorcas Rigathi abereka gweso kya nabo igo koboria eyamate ase bali bagotumika amalioga yokobasira nabo igo kobaho basemia soko barokyo bwanchani elindo gwetanga kugendera gutumika amalioga yo anigo abeteka ko yakwana chinga kya beteka gotalire getaseni yokorokereria chimbwa chingemi county ya Kiambu asa ne kirebuna niga serikali era chikoene kimna bakolire obotumiki bwa maliogo yogotindia. Community and hope-based treatment initiative enables our youth who are suffering from drug and substance addiction to maintain family relationships, have friendships and jobs while receiving treatment and care. I urge the communities and families and of our children who are suffering from addiction to continue treating them with love, kindness, and compassion. I wish to bring to our attention that addiction is an illness whose healing is fast-tracked by the support one receives from those who are close to them. Home-based treatment is cost-effective and the family of the patient and community are involved and assist the patient in searching for sobriety. The fact that more than 4 million people used drugs in 2022 is worrying and quick interventions by the society at large must be put. Omurayibwense Dr. William Ruto nigabete kagoikerana ase omuyiga bwogosioria talanta hela asabete gakoenekia buna nachikubeka chibesa ensemo eliogosira ebyegwa waigo omuwaziri w'ekigozori Babu na Mwamba nigabolire abasaye gwesokia sobonge lindo korokia ebyegwa byabo asogo konyeka amatukabusyo asabere gakoenekia gokora amoncholio ase sekta y'ekigosori nabo igo koenekia buna emirimo Survival of our sports is therefore the first agenda in this whole Talanta Hela journey. Talanta Hela has consolidated the thinking
that your administration has had, even before you came to power, on how to deploy sports and the creatives as a key driver of our economic revival and our economic development. The essence of Talanta Ela is a bottom-up economic transformation agenda approach to the sporting and the creative economy aimed at making them sustainably support large talent by monetizing every possible opportunity, formalizing talent development, and positively affecting education, manufacturing, tourism, and medicine, among other sectors. Chingaki engana yebili echibesa erachikobe kwa bosibwe bunge ewike gocha nigegati abarayikurase county ya Nyamira babere bakongusana na kubwatikana nebili yo okwana omobunge okitutu masaba Cliff Gesairo nigo ayanikiribuna niga bamenyikurase bunge yo babete bakumubolya ko yetuguterare asekolende asensemo yo mobunge ono thimogirango Joash Nyamuko abolire ababunge ko yesira asekere uchumi. Our work is not to say the government should not collect revenue. The issue is at what time and which formula are we using. Mwananchi right now can't even feed their family. They're struggling to educate their children. They are here in the village and you're busy telling them about a housing fund. They're already living at home. By you going around and saying we are going to tax those with pay slips and you in the village you don't have pay slips, that's a big joke. That person with the pay slip is the one who is supporting the people in the village. Ni lazima tuangalie na tuangazie ili tujue ni kina nani ambao wanatuambia ukweli na ni kina nani ambao wanatudanganya. Hata huyu Victor amesimama hapa anaambiwa ati kuna tax anaenda kulipa ya nyumba ya 3%. Na wale ambao wanaongea juu ya hayo maneno, some of them are our leaders. Let me tell you, na niwaambie vizuri, there is nobody ambaye anaenda kukata tax ya wale watu ambao wanafanya biashara. Chinga kicho boigo au bagusira obomo bwa Kenya kwanza nigo bagendete gutarira chinsemo na boigo kubolia ababunge kwa okoboko engana yebili echibesa okwana omobunge okuria East Maisori Kitayana nigalire eira kuchigosegeta ababunge bande elindeko ya okoboko Kerubo ase committee ye budget ye bunge nigo ayenikiribuna nigo ebirengeri bya bakenya birachigo tegererwa. Sisi nikiwaongoza nyinyi Wakuria, mimi nasema hivi, tusiingie ile chorus ya wale ambao tayari maendeleo imewafikia. Watu wametembelewa na lami miaka yote ya uhuru, watu wamewekewa stima miaka yote ya uhuru, watu wamepewa maji miaka yote ya uhuru, watu wamepata kupata mashule mazuri, yani wameendelea sana kutuliko sisi Wakuria. Alafu wanaongoza kwaya ya kupinga finance bill na sisi tuingie huko ndani, hatutaingia ndani. We are listening to the people of Kenya. We have our aspirations as leaders and the things we want to achieve. But we are also listening to the people of Kenya wakati wanatuambia tunataka hivi, hatutaki hii. Na ile imekuwa ikifanyika public participation has been a very sacrosanct process. We respect the people of Kenya. Tumekuwa tukichukua maoni na hiyo maoni najua it is to make us richer as leaders in terms of our opinions. It is to make our finance bill. Nanya chingaki engana yebili echibesa gendete koleta liberera nigo abande bairire konganya kurwasekia magia UDA kubatkana no gwetana ebirengereri oyo kabeire omokonyi bumunyakiro asekia magia UDA ase county ya Kakamega Seth Panyako nigaberega kwerusia korwa ase ekiamekyo kubatkana no kogenda mamincha nebirengereri bingana yebili echibesa nabigwekia magia UDA abagosire kiamekyo korwa ase county yo nigo baboli omurikyo monene bwe kiamekyo Cleophas Malara koligia omoyo kabeire omunyakerogo wikiamekyo kubwaterana nabo yogosonsora amangana arengete ebili echibesa asoko nekebuna obochori bo mwaka bw'ekirubere na 2025 na ibere nkubwaterana bale nabo yogokwenekea obobui. Tafuta Panyako mwelewane. Next election tunakuhitaji bwana rais. Panyako tuko kwa UDA kwa sababu ya Panyakale tuweka pamoja. Hii mzozano hii atufurahi.
hatufurahishi kabisa sisi watu wa chini. Bwana Rais, penye uko kama unanisikia, tafuta Panyako muelewane. Panyako amekuwa mwana UDA. Kakamega County ametuweka pamoja. Kakamega County ni wana UDA. Kindly Bwana Rais, tafuta Panyako muelewane, mweke amani. Tunakuhitaji next election. Ndio. Wakati chama yetu ilianza UDA hapa Kakamega County, tulikuwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Seth Panyako. Mheshimiwa Seth Panyako ndiye alikuwa kiongozi wa UDA, ndiye alifanyia UDA kazi mingi. Alifanya kazi mingi hapa Kakamega ya kutuma kutengenezea vitabu ya kufanyia registration. Yeye ndiye alikuwa anapatia candidates pesa tukizunguka tukimarket chama. Lakini imefika wakati ameongelea mambo ya finance bill, tumeona wameanza kutofautiana kidogo. Wale marafiki wa president mpendo wetu Rais William Ruto, tunakuomba kama watu wa UDA, vile mlianza na Seth Panyako kazi, chama ikianza Kakamega, ushike Seth Panyako mkono, tuendelee kufanya kazi na Seth Panyako Kakamega. Bila Seth Panyako chama UDA itakatika. Si namna hiyo? Mheshimiwa Clovis Malala, wewe ndio General Secretary wa UDA. Tunajua Panyako mlikuwa naye kwa chama, yeye kama Vice Chairman wa UDA. So tungekuomba Mheshimiwa, wewe ndio General Secretary wa UDA Kenya mzima, kama mambo inaweza anza ya mgorogoro hii itakuwa mzuri. Wewe kama katibu mkuu wa chama tunakuomba, ingelikuwa mzuri, jaribu kutafuta Mheshimiwa Seth Panyako, mkae naye chini after 5 years. Najua kuna baadhi ya mambo yenye maybe mnaweza hitaji Mheshimiwa Seth Panyako kule Malava ama sub county zote 12 msaidiane kuelimisha. Magega yomo MCA Okapsoit Paul Chirchir kobekwa biara litkolia igoro ase amamocho abetega kumubwatrania asogo salia chimashini chie cha eme county ya Kericho wananiga berega kubwatwa ase bondi ye shilingi milioni yamo kolengana no munachebina eme county ya Nakuru Edward Oboge nigabaga kurwa cash beli ye chiribu chimebere asabaga kweneke munanigera abamamocho amanene asoko gendera kumutanga chinga kibatabwati oboroli oboikerano. Constitution that was promulgated in 2010. The spirit was here today. We've always sung the national anthem that justice be our shield and defender. And through the spirit, justice, justice, justice has been my shield and defender. So I want to tell my people that I am so grateful. A luta continua. They ought to investigate the historical land injustices of yesteryears, whereby thousands of Kipsigi's families had their houses burned, their livestock confiscated, and subjected to all manner of torture. It is not right that when the British multinationals are trying to leave, all they want to do is to do something akin to what they did when the slave trade or slavery ended. We know from the history that all they did was to pay the slave masters and Oborire bweli sabeso nigo bwabere bogwatuka ase county ya Mombasa asa abantu babere bagusiria obugima bwabo nabigo chingaki abantu 50 na batatu bagendete gokorerwa obulingoria okwana omugavana we county yo Abdul Samad Nasini gabeli aboliri abamenyi benseme yoko bamaiso chingaki abo bisabo bochenu bagendete ko bweterana nabigo kweneke buna abantu ngwetanga bali asokonyora oborire obo. Jaribu kuingia katika hospitali kuu ya Coast General. Coast General ideally ni a referral hospital, ni sehemu ambayo kama kuna jambo la matibabu yoyote ndo watu wanaenda pale. Na pia vile vile kuanzia tarehe 17 June. Hii ni orodha ambayo kwamba itaendelea hadi tarehe 27 June. Tutafanya medical camps tuliahidi katika sehemu zote za Mombasa. Tutakuwa na medical camps 30.
Mwancho maligereria kurwa soroboti uruni ona ikira omwaeli obwa mangana maya sevire biga kolende toska tonyegera gekora genseyemo ayona mange nyara senchira yobwikiranu kolende nyara sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bako tonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bako tonyara gwetera www.ndizitv.net mayege kamera soko ene kibuna ebicha na boigo eliogire gwikira asenchira ya bene nere petronira mukire litrene Fridah Kerubo twara oburigereria borobia Ndizi TV ubwansu bw'Gusii Nore meire nechibesa choko gendereria na gokinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao Goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chi abantonyene chirigetie kwegendereria gose kugora chi bus chiskuru Boigon goru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao Goru gukare ni goche musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebibyesukuma spinach nabogorie bituma nabeke tinga yane nanyakoni bono ngwati baisanya biashara bami ninjumusoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaranza ispo nechibesa chire musoni wane tokuba arigania Musoni Microfinance ande bwese ogane chibesa chokore biashara ese biashara bia nirense nabagucha Musoni tomokonye go boost biashara biaye Igotore meo chiobo songo asama gacha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative Usasa mange tonyaro wetera senamba enoti isano na ibere isato isano nemo isato isano nemo ibere Musoni Microfinance ya masa Maya kichibesa nguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana matakeire bitabu muntu ngwebware chiri buga ikomi kira rituko muntu ngwebware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igorioka wakoda bakadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobobwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi Chinsa ngebere bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ine nomanyete eke wiki ya ora umwanogo noko mwachi semi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup
goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigari chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka oborendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabare echae gochakira Chinsa inye chamambya boigo nkwena nabare endagera ya mobaso nigo bare asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete Gusii Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende Oyono science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba Chenkorkunga MC Megi Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mokira Asichingeru Chabasai Mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Korkunga fake star yote bagagunga jirani asomurobere wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonsi #ekebemberi nyoro morobere yo igani gokora tunainje Petra Mokira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingeru chija aliyakorekanire elyo kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirudekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turinikirenga ekyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire